Gazadaki cenk ve tınçlıq vatandaşlarımızğa Qırımda olıp keçken vaqialardan daa da yaqınmı? Biñlernen tınç sakinler, qadınlar ve balalar İsrail ve Hamas boyevikleri arasındaki yıqıcı cenkten zarar körgen soñ, Donald Tramp oktâbr sekizde tınçlıq añlaşmasını ilân etti. Lâkin buna baqmadan, oktâbr on doquzda İsrail Hamasnı ateşkeslikni bozğanında qabaatlap, Rafağa avia ücümler başladı. Bir sıra ücümlerden soñ İsrail askerleri ateşkeslikke qaytqanlarını ilân ettiler. Qırımda ve yarımadanıñ memuriy sıñırlarından tış yerde yaşağan qırımtatarlar bunı yahşı bile ve Felestindeki musulman qardaşlarına pek acıylar. Biz umumen alğanda pek emotsional, empatik bir halqmız. Biz dünyada olğan şeylerni közetmege ve olarğa qarşılıq köstermege tırışamız. Eki biñinci senesi, ekinci çeçen cenki, yaz vaqıtı. Rusiye ketirgen büyük cenkten qorqqan yüzden ziyade çeçen bala qırımtatarlarnıñ davetine Qırımğa kele. Qırımtatarlar öz merametligini kösterip, eziyetlengen balalarğa öz musafirçenligini ve Qırımnıñ yaz tabiatını bağışladılar. Böyle nümünelerge baqqanda añlap olamaysıñ, özlerine ait qırımtatar duyğularınen nasıl vaziyet? Şahsen men Reşat Ametovnıñ vefatını unutıp olamayım. Bizler nasıl etip bir şey yapmadıq o künleri, susıp qaldıq. Bunı ve aslında Reşatnı Hatırlaysızmı? O Aqmescitniñ Lenin meydanında yalnız piketke çıqtı. Aksönovnıñ samooboronası onı meydandan alıp ketti. Referendum başlamazdan bir kün qalğanda onı şeer tışında öldürilgen alda taptılar. Onıñ üstünde çoqtan-çoq azap izleri bar edi, başı skotçnen sarılğan. Ölüminiñ sebebi közge pıçaq yarası oldı. O vaqıt ne içün sustıq? Men şimdi de añlamayım. Qırımtatarlarnıñ sayısı bir million bile degil, şahsen maña köre, 500 biñdir. Bizler içün er bir qırımtatarı, qırımlı pek müimdir, bunı añlamaq kerek. Tüşüniñiz bu aqta. Bu künleri qırımtatarlarnıñ, musulmanlarnıñ evlerinde FSB basqınen tintüvler alıp bardı. Dört qıznı SİZOğa alıp kettiler, Rusiye olarnı terrorist dep saya. Olar asla terrorist degiller, olarğa Hizb ut-Tahrirnen alâqalarını bağlaylar, lâkin öyle de olsa olar iç bir şeyni yapmadılar olarnı terrorist olıp saymaq içün. Bundan evel erkeklerni apiske ala ediler, şimdi yañı seviye, qadınlar apiske alınacaq. Söz sırası, halqımız Müfti Emirali Ablayevge yardım soramağa bardılar, amma o çıqmadı, çünki otpuskası bar edi. Yazıq ki, öz içtimaiy ağlarında ve saytında da bir şey yazmadı, destek köstermedi. Yahşı, otpusk olsun, amma mında, yanımızda, vatandaşlarında belâ bar, yüzlernen kilometr uzaqlıqta degil de, mında, öz musulmanlarımızda. Demek, biz tek öz millete olğan azaplarnı körmeymiz ya da körmemege isteymiz. Öyle dep çıqa.